Νομίζω τώρα είναι ok. Τι κάνετε παλικάρια μου? Ελπίζω να είστε καλά. Τελευταία στιγμή αποφάσισα να ανοίξω ένα live να δούμε το Xbox Direct. Τι κάνετε? Ευχαριστώ, συμπήκατε κατευθείαν. Για να δούμε εδώ. Ωραία. Νομίζω έχω βρει και το event. Τέλεια. Λοιπόν, πείτε μου αν με ακούτε και αν με βλέπετε καλά. Για αρχεία χρειάζεται να διορθώσω κάτι. Λογικά θα πρέπει να είναι ένα κομπλέ. Οκ. Ωραία. Γεια σου ρε Πέτρο. Ακούγομαι μια χαρά, όλα ok. Τι κάνετε και καλώς ήρθατε στο live που θα κάνω για το Xbox Direct του 2026. Έτσι, τελευταία στιγμή λίγο αποφάσισα να ανοίξω. Γι' αυτό δεν είχε καμία ανακοίνωση στα social και στο κανάλι. Ήταν λίγο τελευταία στιγμή. Μόλις πριν από λίγο μπήκα στο σπίτι και λέω άντε να ανοίξω να το δούμε. Καμιά ωρίτσα νομίζω είναι το event. Οπότε κομπλέ. Γιατί έχει ωραία πραγματάκια να δούμε. Καλό είναι έτσι να χαζέψουμε. Και νομίζω ότι έχει και μπάλα όμως τώρα. Νομίζω ότι περνάει και μπάλα γενικά. Αλλά οκ, δεν μας πειράζει. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και εδώ. Να θυμίσω ότι το event είναι στις 8. Θα είναι γύρω στη 1 ώρα λένε. Και από αυτά που ξέρουμε ότι θα δούμε είναι ότι θα δούμε Forza Horizon 6. Το Beast Incarnated, πώς το λένε, της Game Freak. Και θα δούμε και deep dive από το Fable. Και πιθανότητα λένε και για ένα τέταρτο παιχνίδι, το οποίο θα είναι έκπληξη. Τώρα θα είναι από κάποιο μεγάλο στούντιο της Microsoft. Θα είναι κάποιο third party, θα είναι κανένα μικρότερο από τα δικά τους. Κάτι ακούστηκε για καινούριο παιχνίδι της Double Fine. Θα το δούμε. Γεια σου ρε Δάνη, καλησπέρα. Μια χαρά είμαι φίλε. Εδώ είπα να ανοίξω λίγο τελευταία στιγμή ένα live, να δούμε λίγο μαζί το event του Xbox. Και ευχαριστώ εσείς ότι μπήκατε κατευθείαν στο πρώτο λεπτό, γιατί κυριολεκτικά το έστησα και 27 και άνοιξα και 29. Γιατί θεωρώ ότι θα δείξει καλά παιχνιδάκια. Λένε γύρω στη 1 ώρα, θεωρώ ότι την περισσότερη ώρα θα τη φάει το Fable, από ό,τι έχουν πει. Οπότε ίσως και η κυκλοφορία του να είναι αρκετά κοντά μέσα στη χρονιά. Και μετά φυσικά να ακολουθήσει το Forza. Γεια σου ρε Δάνη. Σου ευχαριστώ πολύ. Οπότε θεωρώ ότι αξίζει να το δούμε, γιατί το Xbox αναμένεται να έχει και μια πολύ καλή χρονιά φέτος, το 2026, με αυτά που θέλει να βγάλει. Να δούμε τι θα βγάλει. Δηλαδή το Forza, το Fable που θα δούμε σήμερα, αυτά τα δύο, το Gears, το E-Day, το Halo, το Campaign Evolve. Μονάχα αυτά τα 4 ας πούμε είναι μεγάλα heavy hitters για τη χρονιά, για το Xbox. Οπότε συν ό,τι άλλο βγάλει δεξιά αριστερά, αναμένεται να είναι καλό. Γεια σου ρε Ζολούρα. Ευχαριστώ τα παιδιά εκεί στο φυλάκιο. Για να δούμε τι θα δούμε από το Xbox και τυχόν εκπλήξεις που μπορεί να έχει. Είναι ωραία αυτά που κάνουν. Συνήθως, αν θυμάμαι καλά, η ροή τους πάει στους developers, μιλάνε λίγο για το παιχνίδι, δείχνουν από το παιχνίδι κάποια backstage πραγματάκια, μετά παίζει κάποιο trailer. Κάπως έτσι πάνε συνήθως τα δικά τους τα event. Έχουν δηλαδή ένα μπρος πίσω με developers και με trailers και παιχνίδια και gameplay και διάφορες
έτσι τέτοιες προσθήκες. Είναι καλό αυτό γιατί δίνουν λίγο και μικρόφωνο στους developers να μας μιλήσουν για το παιχνίδι τους. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Θέλω Mario Odyssey στο Xbox για να έρθει και στο PS5. Αυτό είναι κάτι που άμα δούμε τότε είναι που κυριολεκτικά θα παγώσει κιόλας. Άμα δούμε Mario σε άλλη πλατφόρμα. Μονάχα τότε. Και στα κινητά που είδαμε Mario και πάλι πολύ ήταν. Και εκείνο. Gears φαίνεται όντως πολύ προσεγμένο. Όπως έδειξαν και είπαν. Απλά είναι... Βέβαια και αυτό επίτηδες γίνεται. Το Gears το E-Day θα είναι το prequel στην ουσία. Είχαν σταματήσει το Gears 5 σε cliffhanger. Και αντί να συνεχίσουν την ιστορία από εκεί, πάνε στο E-Day που είναι όταν άρχισαν όλα. Το οποίο βέβαια και αυτό έχει μια λογική, γιατί τώρα με τη σειρά που πάει να γίνει multi-platform και να βγαίνει και στο Xbox, στο PlayStation συγγνώμη, πιθανότατα και σαν Switch 2, δεν ξέρω τι θα κάνουνε, αλλά γενικά με τη multi-platform στροφή, βγάλανε το Xbox, το Gears το 1, το Remaster τον Αύγουστο. Οπότε έχει μια λογική να πάνε σε prequel, ώστε κάποιος κόσμος που είναι και τελείως ξένος με τη σειρά να μπορεί ρε παιδί μου να του είναι πιο οικείο το να παίξει ένα prequel. Παρά να βγάζουν ένα Gears 6 που το παίζανε μονάχα αυτοί που έχουν παίξει το προηγούμενο. Γιατί σας είπα έχει τελειώσει σε cliffhanger, οπότε ήταν δυνατό. Αλλά φαίνεται προσεγμένο το Gears. Θα τα πούμε έτσι, αλλιώς την Κυριακή θα έχει εκπομπή. Έχουμε μαζέψει πολύ υλικό αυτή την εβδομάδα. Όλο το team, όλο το PS team εδώ για να δούμε τι θα παίξουν από τη μαμά. Μαμά Microsoft, παιδάκια, θα κεράσει. Κερνάει. Θέλοντας και μη είναι πλέον τεράστιος publisher, έτσι, με αυτά που έχεις αγοράσει. Πιστεύεις θέλει να κάνει reform στις γνωστές μασκότες η Microsoft, αφανίζοντας τες και φέρνοντας στην επιφάνεια νέες? Κοίτα, η Microsoft δεν έχει και ποτέ μασκότ πάρα πολλές. Και αυτές που είχε, μερικές αλλάζανε και αναγενιά. Δηλαδή κάτι Conker, κάτι Banjo-Kazooie, κάτι έτσι εποχές 360 ας πούμε, που μείνανε εκεί, δεν εξελίχθηκαν. Οι μόνες που έχουν μείνει είναι Halo, Gears, οι χαρακτήρες και τα αυτοκίνητα από τα Forza. Αυτό. Τώρα καινούριες μασκότ που θα προσπαθήσουν να προωθήσουν μονάχα αν προωθήσουν κάτι από τα παιχνίδια της Activision που βγάλανε. Δηλαδή το Dark... πώς το λέγανε αυτό? Το Perfect Dark θα μπορούσε ο πρωταγωνίστης να ξαναεπανέλθει στο προσκήνιο. Ήτανε παλιά μασκότ το Xbox, πάει και αυτό. Τώρα τι καινούριες μπορεί να βγάλουνε? Πότε αρχίζει το upcoming PlayStation Games Show? Δεν ξέρω, αυτοί συνήθως νομίζω κάνουν κανένα State of Play Φεβρουάριο το PlayStation, οπότε αναμένω εκεί να παίξει μπάλα. Ναι, την Κυριακή θα έχει πολύ καλή εκπομπή, παιδιά, γιατί είχε κάποια καλά νεάκια μες στην εβδομάδα. Συν αυτά που θα προκύψουν τώρα από το event. Είχε πολλά. Θα τα μαζέψουμε να τα δούμε. Υπενθυμίζω ότι είναι στις 8 το event. Γεια σου Ρενικέι. Δεν το πιστεύω το νέο Fable. Σαν το Halo 4 θα βγει καλοφτιαγμένο να χωρίς ψυχή. Μπορεί, Τζόνι, γι' αυτό εδώ είμαστε να το δούμε. Και το Halo είναι και ένα franchise το οποίο εγώ το θυμάμαι να μεγαλώνει μαζί με το Xbox, αλλά έχει μείνει και από τότε ανεκμετάλλευτο. Δηλαδή τώρα πάνε στην ουσία για reboot. Τότε το Fable όταν είχε πρωτοβγεί ήταν κάτι πολύ φρέσκο. Ήταν τότε με τις... οι αποφάσεις σου επηρεάζανε πολύ τον κόσμο, επηρεάζανε την εμφάνιση, δηλαδή γινόσουν καλός ή κακός ανάλογα με τις αποφάσεις σου και επηρεαζόταν η εμφάνισή σου, το πρόσωπό σου, ο κόσμος σου. Είχαν βγάλει τότε 3 Fable, μετά είχαν το Fable Legends. Κάποια στιγμή νομίζω για την εποχή του Xbox One. Κάτι co-op, ένα παιχνίδι co-op ήταν νομίζω αυτό και το ακυρώσανε. Και τέλος, μετά το franchise δεν. Οπότε τώρα πάμε για κανονικό reboot. Και από ό,τι είδα ρε παιδί μου θέλω να το κάνουν έτσι παραμυθένιο στυλ RPG με χιουμοράκι μέσα. Οκ, δεν θα είναι λίγο διαφορετικό με από τα πρώτα Fable. Απλά κρατάνε και το όνομα γιατί έχει και μια αναγνωρισιμότητα. Αλλά και πάλι έχει δεκαετίες ας πούμε να δούμε Fable. Θα φανεί, είναι και η Playground από πίσω παιδιά, η οποία έχει δώσει βέβαια δυνατά παιχνίδια, τα Forza Horizon, αλλά είναι και η πρώτη φορά που θα δούμε RPG. Δεν είναι λίγο αυτό.
Μπορεί να γίνει μια καλή αρχή και μετά με ένα Fable 2 ας πούμε να πάει σε κάτι πολύ καλύτερο. Θα το δούμε. Συλλογή PS5, ναι, θα μπορούσα να κάνω κανένα ανανεωμένο βίντεο. Έχει μεγαλώσει από τότε η συλλογή μου. Καλά και ψηφιακά πάρα πολύ, αλλά και στα retail. Πάνω στον αγώνα. Ναι, το ήξερα ότι έχει αγώνα και ότι σίγουρα ρε παιδί μου θα είναι πεσμένα ας πούμε, τα live γενικότερα. Αλλά οκ, εντάξει, δεν πειράζει ρε παιδί μου, το κάνουμε και για τη φάση μας. Αν περιμέναμε την κύρωση του Prince of Persia, ρωτάει εδώ πέρα, και ο Δάνης και ο Τζόνι το ίδιο στην ουσία. Παιδιά, δεν είναι μόνο το Prince of Persia. Το Prince of Persia είναι απλά το κερασάκι στην τούρτα. Το ότι είχαν ένα απλό παιχνίδι το οποίο, ένα puzzle platformer στην ουσία πόσο χρόνο πίσω, αλλά δεν είναι και 8-bit της εποχής και δεν μπορούν να κάνουν remake τα πιο απλά πράγματα. Δείχνει το πόσο προβληματική είναι η Ubisoft στο σύνολό της, έτσι. Και από ό,τι διάβασα, ακύρωσαν projects, κάποια sequels και κάποια καινούργια IP, και ότι παραμένει ζωντανά το Beyond Good and Evil 2. Το οποίο αυτό για μένα είναι κοροδία, δηλαδή στα τόσα χρόνια και τα τόσα αυτά που έχει ξοδέψει. Πρώτον, είσαι ανίκανος προφανώς να το βγάλεις, και τι το κρατάς. Σκότωσέ το να γλιτώσει τα έξω τουλάχιστον. Θα τα πούμε και στην εκπομπή πιο αναλυτικά. Διάβασα εκεί πέρα το restructure που κάνανε. Είναι κρίμα για την Ubisoft, γιατί εγώ την αγαπάω την Ubisoft. Έχω περάσει μαζί της και ακόμα περνάω μαζί της, παιδί μου, πολύ, πολύ καλά, αλλά θα μπορούσε να είναι σε πολύ καλύτερη μοίρα. Top πιο hot studios αυτή τη στιγμή. Rockstar, Naughty Dog, Larian, CDPR, και Santa Monica. Τα πιο hot studio αυτή τη στιγμή. Η Larian και η CD Projekt Red. Θα έλεγα ναι, ότι είναι μέσα. Κάποιος θα μπορούσε να πει και την... τώρα δεν μπορώ ακριβώς να την πω το όνομά της, αλλά είναι το studio που μας δίνει τα Like a Dragon. Εκείνο δίνει κάθε χρόνο 1 και 2 παιχνίδια. Αν θέλουμε να μιλήσουμε για hot studio που βγάζει παιχνίδια και βγάζει και καλά. Η Rockstar π.χ. σίγουρα θα παραδώσει κάτι τρελό, αλλά είναι και αυτή πολλά studio μαζί και δεν είναι ότι μας δίνει και κάθε λίγα χρόνια παιχνίδι. Η Naughty Dog επίσης δεν θα την έβαζα στα hot, παιδιά. Santa Monica την ακούω γιατί έκανε και 1-2 reboot. Μας έβγαλε και 2 παιχνίδια το 18 και το 22. Οπότε μπορώ να την έχω μέσα. Την Naughty Dog έχουμε να ακούσουμε πάρα πολύ καιρό καινούργια πράγματα και δεν μετράω τα remaster και τα updates και τα remake. Αν θέλουμε να πούμε δηλαδή σε μέγεθος και σε φόρμα, όχι, δεν είναι φορμαρισμένο στούντιο η Naughty Dog αυτή τη στιγμή. Βασικά, φορμαρισμένο στούντιο από το PlayStation είναι μόνο η Insomniac, παιδιά. Μόνο η Insomniac. Φορμαρισμένο στούντιο. Από τη Microsoft φορμαρισμένο στούντιο η Playground, που θα δούμε και σήμερα. Πολύ φορμαρισμένο στούντιο. Κάποια νέα για IP του Barlock, όχι, δεν έχουμε. Ακούγεται διάφορα. Άλλοι λέγανε για sci-fi, άλλοι λέγανε ότι είναι στον κόσμο του God of War με άλλο πρωταγωνιστή. Έχει. Εντάξει, δεν ξέρω. Ευελπιστώ ότι φέτος να μάθουμε κάτι για το IP του Barlock με παράθυρο κυκλοφορίας μετά από 2 χρόνια. Like a Dragon έχουν ακριβώς. Τα Like a Dragon, ναι, όντως και εξελίχθηκαν στην πάροδο των χρόνων. Και αλλάξανε και κέρδισαν κόσμο και βγαίνουν συχνά. Το πάνε καλά. Καλησπέρα σε όλους, γεια σου ρε Χαλάρεμπε. Και η Sucker Punch έδειξε πολύ δυνατά. Μπράβο Δάνη, σωστά. Στην ουσία ναι, Sucker Punch και Insomniac είναι τα 2 καλά φορμαρισμένα στούντιο της Sony αυτή τη στιγμή. Όλοι οι υπόλοιποι λίγο ψιλοπαραπέων. Μπορεί να είχαν πράγματα και να τους ακυρώθηκαν, μπορεί να το δουλεύουν ακόμα. Θα δούμε, αλλά τη Sony μονάχα αυτά τα 2 είναι. Baldur's Gate 3 δεν έχω παίξει ακόμα. Παρ' όλα αυτά το έχω το παιχνίδι. Απλά δεν το έχω ξεκινήσει ακόμα. Είναι και αυτό μέσα στην τεράστια στίβα του πότε θα παίξω. Δεν ξέρω κι εγώ τι πότε. Αλλά ναι. Καλησπέρα σε όλους, γεια σου Αρχοντάκια. Καλησπέρα σε όλους, σε όλη την ομάδα. Τα live action, παιδιά, θα συνεχίσουν να τα φτιάχνουν. Από ό,τι διάβασα και η Ubisoft, πάλι την ανακαίνιση που έκανε, την ανακατανομή του στούντιό της κτλ. Πάλι θα επενδύσει στα live service. Δεν το γλιτώνουν και κανένας δεν θα σταματήσει να επενδύσει σε αυτά, παιδιά, γιατί
Εκεί είναι το ψωμάκι. Και μία φορά αν σου κάτσει θα τα βγάλεις για 10 παιχνίδια τα λεφτά σου. Τέλος, η TV από τη Sony ζήσει. Αυτό ήταν κάτι, Αναστάση, που με στεναχώρησε, είναι η αλήθεια. Μιας και έχω Sony τηλεοράσεις από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Είναι πολύ περίεργο να δω τι θα γίνει με αυτό. Δεν ξέρετε, παιδιά, ανακοινώσανε μια κοινοπραξία μαζί με τη TCL, όπου η Sony έχει το 49%, η TCL έχει το 51%. Και στην ουσία θα βγάζει η TCL Sony τηλεοράσεις με το Bravia και με το όνομα Bravia, το brand. Στην ουσία έχει κάνει outsource τις τηλεοράσεις της, κάτι που δεν είναι καινούριο, βέβαια, αλλά δεν τράθηκα κιόλας. Θα φανεί στο αποτέλεσμα. Πάλι πάνελ, να πούμε, η LG έφτιαχνε, δεν ότι έφτιαχνε η Sony δικό της πάνελ, αλλά τεχνογνωσία και αυτά που βάζανε νερώνει τώρα το πράγμα και δεν τρελαίνομαι. Το κάνουμε πολύ αυτό, δηλαδή και στα αυτοκίνητα πλέον γίνεται αυτό και σε όλα. Εμένα δεν μ' άρεσε καθόλου αυτό. Μένει να δούμε βέβαια, αλλά ήρθαν οι Κινέζοι και έχουν πάρει τα πάντα. Για να δω. Ναι, παιδιά, άνοιξα τελευταία στιγμή, κυριολεκτικά άνοιξα 7 και 27, ενώ στο σπίτι μπήκα 7 η ώρα. Δηλαδή ήμουνα και δεν ήμουνα σε φάση να ανοίξω και λέω άντε άνοιξε το και όποιος μπει, ρε παιδί μου. Να περάσουμε και κάμια ώρα, νομίζω μια ώρα είναι όλο αυτό το event. Να κάνουμε το χαβαλέ μας. Οπότε λέω γιατί όχι και δεν προλάβαινε ότι και με τα παιδιά χρησιμοποιηθεί κάτι, να μπει κάποιος ή τίποτα. Η TCL δεν νομίζω ότι είναι Αμερικάνη. Η TCL έχει πάρει τα πάνω τους τώρα με όλα τα ηλεκτρονικά και κατασκευάζει τα πάντα. Η TCL Technology είναι κινέζικη. Πολυεθνική εταιρεία ηλεκτρονικών. Σχεδιάζει τα πάντα. Και τα τελευταία χρόνια έχει εκτοξευτεί, λέει. Από το 2015 παραμένει ο τρίτος μεγαλύτερος κατασκευαστής τηλεοράσεων αναμερίδιο αγοράς. Τι λες? Μάλιστα. Οκ. Θα το δούμε, εντάξει, τα έχουν κάνει όλα spin. Εγώ και παλιά και laptop και όχι μόνο για τη Sony και για άλλες εταιρείες τα έχουν δώσει δεξιά-αριστερά. Εδώ στα αυτοκίνητα πλέον βλέπεις το κάνουν. Το ίδιο μοντέλο, απλά αλλάζουν το σήμα. Ή ένα κινητήρα τον έχουν 10 διαφορετικές εταιρείες έτσι πως έχουν γίνει. Ναι, είναι κινέζικη η TCL. Είναι κινέζικη. Και νομίζω ότι για ακόμα ένα χρόνο θα βγάζει Sony. Από το 27 θα ξεκινήσει αυτή η συνεργασία στην ουσία στην αγορά. Θα το δούμε. Αλλά ναι, τα πάνελ έτσι κι αλλιώς είναι όλα LG. Στην ουσία η Sony π.χ. έβαζε τους αλγόριθμους, έβαζε τους επεξεργαστές από πίσω, αυτή την τεχνολογία προσθέτει και λίγο το premium όλο αυτό και στην κατασκευή και σε αυτά που πουλούσε. Η LG, ας πούμε, είναι επίσης πάρα πολλές τηλεοράσεις. Ειδικά για gaming, τώρα που μιλάμε, είναι κορυφή. Οι Sony μ' άρεσαν πάρα πολύ και σαν εικόνα σε ταινίες. Τώρα με TCL και πώς. Ναι, από το 27. Για να αλλάξω λίγο να βλέπουμε και το main event. Να δω καταρχάς αν φαίνεται ok. Ok. Ωραία. Σε 4 λεπτάκια θα είμαστε. Να βάλω λίγο και εδώ.
Α, 65 OLED. Και καλά και οι τεχνολογίες θα αρχίσουν πάλι να αλλάξουν και στις τηλεοράσεις. Εν τω μεταξύ, πόσο πιο καλές να γίνουν και εκείνες. Δεν ξέρουν κάθε χρόνο τι να βγάλουν. Βαλάντι, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, ρε φιλέ. Καλησπέρα στην παρέα. Βάλε Άλεξ μέσα ζήσει. Παιδιά, τα άνοιξα τελευταία στιγμή και ο Άλεξ δεν ξέρω καν αν είναι σπίτι αυτή τη στιγμή. Ή μπορεί να είναι στη δουλειά. Ωραία παιχνιδάκια θα δούμε πάντως και αν υπάρξει και έκπληξη, ελπίζω να είναι ενδιαφέρουσα. Βαλάντι, θα δούμε παιχνιδάρες, θεωρώ. Δηλαδή, μονάχα το Forza θα είναι από μόνο το παιχνιδάρα. Το Fable έχω μεγάλη απορία να δω πώς θα το κάνουν. Φαίνεται πολύ καλοφτιαγμένο. Της Game Freak το παιχνίδι δεν μπορώ να πω αν και το γούστο μου, αλλά επίσης φαίνεται καλοφτιαγμένο. Game Freak, παιδιά, το μεταξύ φτιάχνει τα Pokémon. Αλλά από ό,τι διάβασα, το συγκεκριμένο το Beasts το φτιάχνουν κάποια τρίτα στούντιο με την Game Freak να τα εποπτεύει όλα αυτά και να δουλεύει μαζί τους. Και λένε και για ένα τέταρτο. Έκπληξη. Τώρα θα είναι κάποιο third party. Την προηγούμενη φορά, νομίζω πέρσι τέτοια εποχή, είχαν το Clear Obscure στο αντίστοιχο. Τώρα μπορεί να έχουν κάτι άλλο third party. Μπορεί να έχουν ένα δικό τους, ακούγεται κάτι για τις Double Fine, καινούριο παιχνίδι. Θα το δούμε. Ναι, Αναστάση, συνήθως Φεβρουάριο έχει State of Play. Θα το δούμε. Αν έχει State of Play για αρχή θα το μάθουμε. Συνήθως κάνει Φεβρουάριο για να μας δείξει μέσα στο πρώτο εξάμηνο στην ουσία τι θα παίξουμε. Βέβαια να μου πείτε θα μας δείξει. Μπορεί να δείξει Legends από Yotei. Μπορεί να δείξει το Saros που βγαίνει τον Απρίλιο. Κάτι άλλο που μπορεί να έχει. Και επίσης third party, έτσι, αυτές τις συνεργασίες που κάνουν. Λοιπόν, 1,5 λεπτό έμεινε. Πατήστε ένα like στο βίντεο όσο περιμένουμε και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Persona 6 ή Persona 4 Revival. Μπορεί. Μπορεί, Γιώργο. Μπορεί. Θα το δούμε. Τι μπορεί να έχει. Και αν έχει τέταρτο, έτσι μην το δέσουμε, αλλά όλοι λένε ότι υπάρχει ένα τέταρτο έκπληξη. Λοιπόν, άμα κάποια στιγμή δεν ακούγεται κάτι καλά, είναι αυτό χαμηλό, είναι πολύ ψηλά, καλύπτω εγώ αυτό το βίντεο ή με καλύπτει το βίντεο, πείτε μου στα σχόλια, το σετάρω. Να βάλω υπότιτλους. Αγγλικά. Να βάλω υπότιτλους, ναι ή όχι. Φόρτσα θα παίξει δυνατό, φίλε. Φόρτσα και η Ιαπωνία είναι match made in heaven. Καλό event. 25 χρόνια Xbox, σωστά. 25 χρόνια Xbox, φίλε. Πω, από το πρώτο original Xbox τους ακολουθώ. Και κάνα hardware μπορεί να δείχνανε. Day 1 στο Xbox Game Pass, ό,τι δούμε σήμερα. Και στο Xbox Play Anywhere, που είναι αυτό που προωθούν πολύ τελευταία, έτσι. Το ότι μπορείς να αγοράσεις μια φορά το παιχνίδι και το παίζεις στο Xbox, στο PC σου και στο cloud. Εντάξει, από ό,τι βλέπω, καταλαβαίνω, κρατάνε αυτό το format με τους developers να μιλάνε και να δείχνουν τα παιχνίδια τους.
sure what to do with my hands. Το Day One PS5 Nikkei είναι ένα ερωτηματικό. Τουλάχιστον για το Forza ξέρουμε ότι θα είναι στην αρχή μόνο στο Xbox και μετά από κάποιο καιρό θα βγει στο PS5, αυτό το ξέρουμε ήδη. Τα υπόλοιπα ναι, μπορεί να είναι Day One στο PS5. Έλα πάμε, πρώτα ξεκινάμε Forza. Design director for Forza Horizon, and I can't wait to show you what the teams at Playground Games and Turn 10 have been working on. And I'm Don Arcetta, art director for Forza Horizon. Πρώτο gameplay που βλέπουμε, έτσι, από το Forza. The Horizon Festival is a celebration of beautiful cars, hit music, and breathtaking locations around the world. And now we're taking you to the place we've wanted to visit for a very long time. Japan. Το Χοντάκια στο είδε στο Honda, έτσι, το VTEC. Focuses on your journey. You don't start as a superstar of the festival or a racing champion or even a rookie. You'll start out as just a tourist in Japan. Your first goal is to join the Horizon Festival by completing the Horizon qualifiers. After that, you'll rise through the ranks, unlocking wristbands as you complete races in faster, more exciting cars. At the end of each round, you must prove you're ready to move up by completing spectacular events to unlock your next wristband. These include classic Horizon showcases and our new Horizon Rush events, where you show off your skills on thrilling obstacle courses, like this one at the docks in Tokyo City. When you finally earn your gold wristband, you get access to Legend Island, an exclusive region of the world with unique events, tracks, and areas to explore, and that will be a true accomplishment. Throughout that journey, all of Japan outside the Horizon Festival is yours to explore at your own pace. So, let's talk about the location we've all been waiting for. Του πάει πολύ πάντως η Ιαπωνία, έτσι. Στην ουσία είπαν αυτό ότι θα ξεκινάς από το τίποτα και σιγά σιγά θα πες στο φεστιβάλ. Full of beautiful landscapes and stunning contrasts of rural and urban, modern and traditional. Ωραία γραφικά. Βέβαια πάντα το Forza Horizon ήταν πίξ στα γραφικά του. Seasonality and breathtaking driving experiences, elevated by Japan's unique car culture. Να το Honda, να το. That we wanted to deliver the most compelling and authentic game possible. To help us create those experiences. Αυτό είναι το arcade, ναι. We sought out advice and insight from people who've lived with Japanese car culture their entire lives. Το άλλο το Forza Motorstorm ξεχάστε το πάει. As someone who grew up in Los Angeles and Tokyo, both cities known for car culture, I developed a passion for cars early. I've also worked extensively supporting creative collaborations between Japanese and Western video game studios. Over the course of production, I had many conversations with the team about the nuances and the details of Japanese culture and how to reflect these in Forza Horizon 6. As an example, when we discussed naming options for the player home at Tokyo Docks, we discussed the building number, picking 7 and 8 because those two numbers are considered fortunate in Japan. In fact, these numbers are also part of a well-known Japanese proverb, Nana Korobi Yaoki, which means never give up. When our team builds a Forza Horizon game, we focus on the essence of the place, what makes it special and unique. At the start of production, our team traveled to Japan to capture reference for everything. Time-lapses of real Japanese skies, photogrammetry of trees and geology, scans of roads and buildings, and things as simple as water kick-up and the way fallen cherry blossoms respond to passing cars. From these references, we then work to capture the soul of those places, adapting it for Horizon's open-world gameplay. And since Japan is home to driving experiences unlike anywhere else, that process begins with the roads. Inspired by the C1 Loop, Ginkgo Avenue, and mountain passes, like Mount Haruna and Bandai Atsuma. Then we layer in the details around them, creating a world where every road leads to discovery. For this game, we built our biggest urban area yet.
Tokyo City is 5 times larger than anything we've designed before, with multiple districts, each with a unique identity. We work to create a city where every road, every corner and every shortcut is fun to drive. Για το Forza 5 Valorant δεν έχω ακούσει. Για το Hellblade 2 νομίζω κυκλοφόρησε μέσω limited run games μόνο. Ναι, η Sony ένα δικό της δεν έχει. Θα μπορούσε να την έβγαζε οι άλλοι που βγάλανε το Drive Club. Θα μπορούσε να είναι ένα Drive Club 2, ας πούμε, το αντίστοιχο Forza Horizon της Sony. Α, την κλείσανε. Τόσο cars, houses, landmarks, mascots, and more, all tracked in your adventure journal. Japan's car culture is one of the reasons we've been so excited for this location. And Forza Horizon 6 will feature more than 550 cars at launch. Those cars will have new body kits, new Forza Aero, and the ability to paint liveries on windows. We've also fully overhauled our roster to be better balanced across all performance classes, from D to our new top-end R-Class for track-focused cars. We've improved how each car is affected by the world, for example with new cosmetic tyre wear so each car responds authentically as you rack up the miles on those iconic Japanese roads. With more cars on day one than ever before, we've also created new ways to expand your car collection as you explore. Parked on driveways around the world, you'll encounter our new aftermarket cars. They're always bargains and include some extremely rare and unique cars to show off in your garage. We're not just bringing classic JDM to life, but also showcasing some of the newest, most exciting cars in the world. And Forza Horizon 6 cover car is one of them. Τι έχουνε. The GR GT is a race-derived road car that combines motorsport performance with road-going excellence. Το καινούριο το Toyota, And our game is the ideal place to experience the most modern iteration of Kazoo Racing's relentless pursuit of Japanese engineering perfection. Είναι το Toyota με αυτό το Gazoo, το group που βγάζουν βελτιωμένα αυτοκίνητα. Το είχα δείξει σε μια έκθεση αυτό έχω εξοπλισμένο. Κρατάει πάνω στην ποιότητα πάρα πολύ ψηλά, παιδιά, το Forza Horizon. Γι' αυτό και έχει τόσο αναγνωρισιμότητα και πουλάει πάρα πολύ. Το Forza Horizon 5 μονάχα στο PS5 που βγήκε ετεροχρονισμένα μετά από χρόνια που έχει πουλήσει 5 εκατομμύρια. Music is a huge part of the Horizon Festival, and we're curating a diverse track list from around the world, including exciting Japanese artists, so you can choose your perfect soundtrack, whether racing, cruising, or drifting. And to complement the visual contrast of our map, we've captured extensive field recordings across all 4 seasons in Japan, creating a rich and truly authentic world for you to experience. In Forza Horizon 6, you'll have new ways to shape that world with features that let you make a life for yourself in Japan. Our new customizable garages are the perfect place to do that. You'll find one of these at every house. Στα Forza κάνεις έτσι, αγοράζεις σπίτια, έχεις αυτοκίνητα παρκαρισμένα στο γκαράζ, τα φτιάχνεις. And when you're done, you can invite your friends over to see what you've built. But the ultimate place to express your creativity is the estate. This mountain valley starts off completely empty and overgrown, but once you unlock it, you can build and decorate directly in the open world here. And anything you construct is permanent and visitable by your friends. Our teams are fully committed to Forza Horizon being the open world driving game for everyone. We'll be carrying forward all of our accessibility features from previous games. We'll also be adding in new options like proximity radar for competitive players and auto drive for players who want to lean back and appreciate the world in motion. Our major new accessibility feature is customizable high contrast mode, making the open world of Japan visually accessible to everyone. No matter how you and your friends play, you can customize Forza Horizon 6 so you can play together. Japan is well renowned for its car meets. Νομίζω είχε τρακάρει και πήρε μετά ξανά το ίδιο. Inspired by these experiences, Forza Horizon 6 will include new open world car meets.
These are places where you can show off your cars and characters, download tunes and liveries, and even buy a copy of the cars you see. Then head out together to explore, where you'll find classic events like street races and iconic initial races and Japanese mountain passes. There's more to do in the open world than ever before, with new shared experiences like Horizon time attack circuits. Το Forza δεν είχε ποτέ turbo πάνω. No loads, no matchmaking, Οπότε βλέπω ούτε και τώρα να έχουν βάλει. With you, your friends, and the in-world leaderboard. Playing together is easier and more rewarding than ever. Forza fans are incredibly creative, making everything from liveries to race events and scenic locations to explore. To support your creativity, we've added the ability to start building from anywhere, as well as loads of other player-requested improvements, all of which are also available in the estate and the customizable garage. We also know you love to collaborate, so in Forza Horizon 6, we're making building fully multiplayer. In Horizon Collab, you and your friends can build anything you can imagine together. Να φτιάξεις πίσω τα δικιά σου. Δυνατό αυτό. Και με φίλους. Εντάξει, υψηλή ποιότητα, παιδιά. Πολύ υψηλή ποιότητα. Και δεν βγάζει κανένα άλλο. Δηλαδή έχουμε μονάχα το The Crew μετά από τη Ubisoft. Will be launching on Xbox and PC on the 19th of May. If you're a Forza fan on PlayStation, we'll be welcoming you to Japan later this year when our PlayStation version is ready. Εντάξει, οκ. Μέσα στη χρονιά οπότε θα βγει. Updates about the game over the coming months. And thanks for joining us. We can't wait to see you in Forza Horizon 6 as we discover Japan together. Εντάξει, 19 Μαΐου Xbox PC, 3 με 6 μήνες μετά στο PlayStation. Μια χαρά. Ωραίο, πολύ ωραίο. Πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό, παιδιά. Και τους πουλάει πάρα πολύ, έτσι. May 6, pre-order today. Λογικά θα είναι σε 3 εκδόσεις. Η μία θα σου δίνει και early access. Κάπως έτσι θα πάει. Πάμε Game Freak στο τέλος, βλέπω. Ok, Game Freak. Για να δούμε. Όχι, είναι το ρομπότ από τα... Κόλλησα τώρα. 皆さんこんにちは。ゲームフリークのゼネラルプロデューサー大森茂です。ここは東京にあるゲームフリークのオフィスです。ビースト・オブ・リンカネーションはかつてない新しい体験を作り出すことに主眼を置いたゲームフリーク独自の取り組みギアプロジェクトから生まれた新しい挑戦です。これまでもポケットモンスターシリーズのほかソリティバギガレッカーなどさまざまなオリジナルゲームタイトルを世に送り出し常に新しいアイデアや世界観を作り挑戦しています。 Life size, έτσι, τεράστιο, δηλαδή μεγάλο. Πόσα μέτρα. まさに新しい体験ができるゲームです。遠い未来、文明崩壊後の汚れに侵食された日本、そして一人と一匹のアクション RPG というゲームプレイで構築されています。 One person, one 美しく dog. も過酷なビースト・オブ・リンカネーションの世界で皆さんにもΩραίο φαίνεται, παιδιά, あふれる αυτό, 冒 έτσι. 険を味わっていただくことができればと心から願っています。 これまではポケットモンスターシリーズでバトルプランナーやサウンドマネージャーを務めてきました。ただ新しいゲームに挑戦したいという強い衝動もずっとあったんです。最初は黙々とそのゲームで得られる感覚を自分の心に問いかけることから始めていました。世界観もキャラクターもゲームデザインも決めずに、ただどんな感覚がいいんだろうと探っていました。そうしているうちにぬくもり、頼もしさ、そして寂しさが入り混じったような感覚が最もしっくりきたんです。自分の心に反応しました。隔離された主人公エマとこの世界を一緒に旅していくぬくもりのある相棒クーもその過程で生まれました。
古島からビースト・オブ・リンカネーションのコンセプトを聞いてとても興味を惹かれ、すぐに参加しようと心に決めました。長年ゲームフリークではポケットモンスターシリーズを通じて生き物やパートナーを描いてまいりました。しかし今回のプロジェクトでは過酷な世界を相棒と共に旅をするという体験を目指しています。汚れと呼ばれる寄生植物が蔓延している世界がかつての文明の廃棄を覆い尽くすほどまでに植物が生い茂った過酷な環境となっており、ダイナミックな移動が要求されます。このような経緯で地を張り自由に操ることもできる Νομίζω είναι μια ώρα το event, παιδιά. Λογικά θα τελειώνει 生の能力にすることになり、 9. プロトタイプも出来上がってきました。そしてそれがエマという人物のバックグラウンドとキャラクターデザインを形作っていったんです。これまでゲームフリークは動植物や自然と真摯に向き合ってきました。形状を自由に変えられて武器のように鋭くなりつつも美しい、そんな中核となるモチーフとして植物を選びました。ただ単に美しい植物を表現するだけではなく、遊びにも植物を取り入れました。 Το action RPG στυλάκι έχει και しっくりとくるモチ το ーフ υλίκο を見 μαζί 出 στο し、 σκυλί ゲ όπως ーム θέλετε デザイ πείτε ン το. とモチーフを Καλό. 紐付けることは Και να σκεφτείς ότι είναι αυτοί που φτιάχνουν τα Pokémon, τα οποία τα κοροϊδεύουν κάθε φορά που βγαίνουν, άσχετα που πουλάνε τα μαγειοκέφαλά τους. モチーフが決まった段階でコンセプトアーティストの幸田一馬さんご協力のもと、この世界のビジュアルを形作っていくことにしました。エマとクーの姿を思い描いた時、自然に支配される世界の舞台として日本がぴったりだと考えました。日本の昔から続く山々に囲まれた自然豊かな風景と SF が入り混じった世界をエマとクーが歩く姿を自然にイメージできました。 Η Ιαπωνία πάνω στο επίκεντρο, έτσι, και στο Forza και τώρα το δικό της το παιχνίδι. 存在として植物と動物が融合した生物でもある腐植体も出来上がっていきました。腐植体のデザインは当時私が注目していたデジタルアーティストの森田裕樹さんにお願いすることにしました。世界の舞台を作ると同時にエマとクーの物語を作り上げていきました。ストーリーの舞台は西暦4026年の日本です。はるか昔に発生した汚れという名の寄生植物の影響で人類の大半が消滅した後の世界です。エマは腐植体を狩り、その汚れを自分の体に封じ込めることができるという特別な能力を持っています。ただそれがゆえにエマは恐れられ、人々が住むコロニーから隔離され暮らしています。エマと彼女の相棒となるクーは日本の東の地で出会います。そのクーの目的がこのゲームの謎の一つでもあります。名前は何だ？クーだ。クーから目を離さない方がいい。ああ、分かってる。封じ後エマ、お前に輪廻の獣討伐の命を出す。都に迫る輪廻の獣を討伐するにはエマとクーの力を強化していく必要があります。そのためにこの世界に存在する強力な腐植体主を討伐し、その力を取り込んでいくことになります。汚れを封じることができるエマにしかできない特別な役目です。腐植体はこの世界の畏怖の対象であり、最も象徴的な存在です。汚れに寄生されて巨大化していった生物たちです。エマとクーが戦う強力な敵です。腐植体は汚れを吐き、その巨体で世界を蹂躙していきました。腐植体の中でもひときわ大きい主と呼ばれる存在は、植物を操り自身の支配地域に汚れの森を呼び出します。汚れの森に入ると周囲の環境がガラッと変わります。手強い腐植体が襲いかかり、プレイヤーの行く手を阻むのです。Τρανσφόρος, κάποτε βγάζανε πολλά τρανσφόρος. Το と τελευταίο ήταν πολύ 勢 καλό. 力があります。 Θυμίζει το Kena. Εντάξει. Το Kena ήταν και λίγο platformer. Περισσότερο, απλά έχει να κάνει με τη φύση, αυτό σου θυμίζει. 2000年の間に凄まじい戦闘技術を身につけましたが、 Το Starfield νομίζω και εκείνο παίζει να βγει μέσα στο 26, παιδιά.
Stellar Blade θα μπορούσε να θυμίσει, όντως, σε αρτιστικό και γραφικά, και εμένα μου πήγε το μυαλό μου εκεί. Τέτοιο τύπου action RPG φαντάζομαι είναι. Αλλά ωραία, μου φαίνεται να έχει χαρακτήρα το παιχνίδι. Εγώ το είχα λίγο πιο... Θα το έπαιζα τώρα που το ξαναβλέπω. Και από ό,τι βλέπω είναι και action RPG, δεν είναι Souls-like. エマとクーは同じく気軽の力を宿していて、互いにその力を影響させ合いながら戦います。例えばエマが敵の動きを見極め攻撃を受け流すとクーに力がたまり開花技という強力な効果を持った技を発動できます。そして開花技を放てばさらに次のアクションの選択肢に幅が広がります。例えばある開花技を使うとエマは彼岸花の大輪を咲かせその大輪に跳躍して兜割りを行うことができます。また別の開花技を使えば敵を縛りエマの強力な闘技を敵に叩き込むことができます。開花技の選択中は時間がスローになり考える時間が生まれます。ターンベースの RPG コマンドのように考えることになります。スキルを磨くほどにエマとクーの連携は研ぎ澄まされていきます。互いに補い合う関係で2人は常につながっているんです。エマとクーにはそれぞれスキルツリーがあり Το Phantom Blade Zero φαίνεται super ενδιαφέρον, παιδιά. Εκεί είναι full action. クーが行動すればエマに影響が与えられるようにしました。またエマとクーの親密度が上昇するにつれて装備できるスキルも多くなります。様々なスキルを組み合わせることで独自のプレイスタイルを作っていくことができるんです。さらにエマとクーを結びつける霊秘石やエマが受け流しを行った際に発動する刀の効果を重ねていくことなどでより奥深い戦闘ができるようになっています。遠距離だけで戦う人もいればステルスだけで戦う人もいますし απλά μπορείς λίγο να κάνεις slow down το χρόνο. クーを先行させて戦わせる人もいます。エマとクーでどのような装備でどのような霊秘石と組み合わせて戦うのかプレイヤーの皆さん次第です。皆さんがどんな意外な組み合わせを生み出すのか今からとても楽しみです。はるか昔に汚れに追い尽くされた美しくも過酷な新たな世界。企画構想から6年間私たちはこの世界に数えきれない秘密や深い魅力を散りばめることに全力を注いできました。全てのプレイヤーの皆さんにビースト・オブ・リンカネーションの世界を体験していただける日が待ちきれません。ね、αυτή είναι η εταιρεία που φτιάχνει τα Pokémon, ναι. Xbox, PC、そしてプレイステーションでリリースされます。さらにビースト・オブ・リンカネーションは発売初日から Καλή προσθήκη πάνω στο Day One στο Game Pass, έτσι, το συγκεκριμένο. ぜひウィッシュリストにご登録ください。ゲームフリークが挑む渾身の新作、どうぞご期待ください。Είναι αυτή η εταιρεία που φτιάχνει τα Pokémon και δεν βγάζει το παιχνίδι στο Switch 2. Φανταστείτε. Α, πάμε στο τέτοιο. Α, Double Fine. Είδατε αυτό που λέγαμε για το... Η φήμη είναι... έπεσε μέσα. Για την έκπληξη. Άρα αφήνω τελευταίο το Fable. Φαντάζομαι θα φάει σίγουρα κανένα 20 λεπτό τουλάχιστον. Team Safer μορφή, παιδιά, αυτός. Oh, hello, I'm Tim Schafer, founder and studio head of Double Fine Productions, and this is Elsbeth Larkin, senior tools programmer and junior in-house ceramicist. At Double Fine, we try to take a little time every so often and create quick game prototypes. Anyone in the company can pitch a game idea, and we have a vote on which ones we want to try to make. We forget the projects we're currently working on, basically get amnesia, and we do this for 2 weeks. That's a fortnight. And we build a few of these experimental game prototypes. We call this process Amnesia Fortnight. We've had all sorts of great ideas come out of this process. It's just like this clay. With a little bit of pressure and creativity, something interesting is created that wasn't there before. Our next game came out of Amnesia Fortnight.
It's all about encouraging you to create with others, and then use what you create to destroy each other. Don't worry, it's easy to make a new pot if you're playing Kiln, our online multiplayer pottery party brawler. Online multiplayer pottery brawler. Δεν ξέρω τι λέξεις είναι αυτές στη σειρά που δεν περίμενα ποτέ να πω. Okay. We love to explore new να and πω περίμενα κάτι single να σου πω για αυτή την εταιρεία. Alongside last year's Weird But Chill Game Keeper, featuring surreal and dreamlike exploration, Kiln is the other side of that coin, bringing high-energy, expressive multiplayer action. You'll get a chance today to see how we're continuing to foster our spirit of creativity with this next game. Derek Brand spearheaded this pitch, and he's here today to talk about this fully realized Double Fine experience he's leading with his team. Kiln is a multiplayer party brawler, and it's just as much about the act of trading with your friends. Ναι, οκ, δεν τρελάθηκα να σου πω την αλήθεια. Για περίμενα κάτι άλλο. Δεν τρελάθηκα. We built this game to respond to your creative design choices, παιχνιδάρα, ναι. as well as your relentless cruelty to anthropomorphized clay pots. I've spent my career as a concept artist, focused on coming up with unique characters and environments at Double Fine. But I also play a lot of action titles, which got me wondering, what would a game look like that included not just the cathartic element of destruction and action, but the equally cathartic act of creation I was familiar with as an artist? I stumbled on the answer one day: what better solution than a pottery wheel? We wanted to give players the ability to create characters out of any shape and to make sure that what you make has a charming, animated personality. You start off as a little helpless, naked spirit. You're not capable of much in this state. Thankfully, you are capable of manipulating clay, and a pottery wheel is the perfect place for the creation of a new body. And when it comes time for destruction, those shapes needed to translate into capable fighters. Pots that can compete in challenges in a way that only pots can. Our game mode, Quench, brings all of that together in a 4v4 combat party atmosphere. 4-4. You and your friends need to balance your pot's shape and abilities with its capacity for carrying water into enemy territory. Here, you'll navigate through the environment with your team's unique creations. Avoid or destroy incoming enemy warriors. And of course, εντάξει, είναι πρωτότυπο πάντως, σου το δίνω αυτό. To ultimately douse the enemy's kiln and win the game. Got him once. Now keep at it. With Kiln, we wanted to give players what we know they've always wanted from Double Fine. A best-in-class pottery sim, of course. With this strange concept came lots of design challenges, though, because it's a game about pots that have to transform into bespoke ceramic warriors. We had to figure out how to make an art tool, a character builder, and a loadout system all together, while keeping the whole experience approachable for anyone, not just pottery masters. After many iterations balancing simulation with arcade-like simplicity, we landed on a design that lets you feel like a master potter who can easily make any pottery shape you could dream up, even if you've never seen a potter's wheel. It's weirdly satisfying. Ναι. Σεπτέμβριο με Νοέμβριο θα έχει βγει το Horizon 6 στο PS5 standard. Τώρα αν θα έχουμε και νέα κονσόλα Xbox δεν ξέρω. Αυτό που δείχνανε ήταν PC έκδοση, γι' αυτό είχε τόσο καλά γραφικά. Που έτσι έρθει στα Forza είχαν καλά γραφικά και στις κονσόλες. As you sculpt, you'll notice the game recognizing the different shapes you've made. It'll automatically detect when you're shaping things like cups, vases, bowls, and many more. So that means we had to ask ourselves, if I was a vase, and this vase that I just made was now my body, what can I, as a vase, do? Every pot and kiln needs to have a core set of moves fit for a warrior. To run, jump, attack, and roll.
They also must have moves fit for a pot to fill up with water and then splash that water out. Each shape has its own unique way of performing these moves. And because your shape matters, the animation team has taken on the challenge of bringing those different pot shapes to life in surprising ways. In addition to these core moves, each shape also has its own special attack, which we push to be the most fun and over-the-top moments in the game. Cups popping popcorn, bottles turning into swords, jugs blaring like megaphones, plates flinging pies. Everyone's shape is doing something different and exciting. Θα μπορούσε να γίνει ένα δυνατό fighting παιχνίδι το κορίτσι εκεί γύρω. You'll have to pay attention to each map's unique nuances. Πώς το χαράζω 5 τρελή διαφορά. Εντάξει, δείξαν αυτά το ότι φτιάξεις πίστες, το δικό σου εκεί πέρα το landscape που κάνεις. Ρέιμα δεν νομίζω να βγάλω το Ubisoft. And pathways that are only traversable with certain shapes. You'll fight on fractured, floating pieces of ancient history, like an ancient Greek nightclub fit for Dionysus. Ancient Greek nightclub. Εκεί θα έπρεπε να ήμασταν τώρα. Navigate Athena's giant strategic war map, inflating sponge warriors with water to rearrange the battlefield to your advantage. Fight in the Egyptian god Set's dingy punk venue, complete with a mosh pit where only one pot can emerge unbroken. Leverage your unique creations. Everything from your size, your capacity to carry water, your speed to cross the battlefield, and other choices you can make will define how you want to approach your playstyle. Do you want a team full of large cups, maximizing your dousing potential? Or a team of tiny ninja saucers ready to quickly smash up anything that gets in their way? Or a unique combination you've discovered that balances power and splashability? If you're skilled enough to end up at the enemy kiln with lots of water, you can unleash a powerful super splash ability that does tons of damage and makes the kiln vulnerable to further attacks, letting you and your team dunk on the enemy kiln to either win big or turn the tide and make a comeback. And that is how it's done. At the end of a round, the cycle of creation and destruction loops around again, and now you're back in the wedge, a multiplayer lobby where you can hang at the wheel and make something cool with your friends. You've just earned XP points and chips from battle. Now you can load up on art supplies and expand your pot-making options. I think of the game being so much about the fighting, but when people play it, they just want to create all day long. Our decoration system was designed to support your creativity. As we did with the design of the sculpting process, we looked to the pottery studio for inspiration. We found ways to translate the experience of adding spouts, lids, and handles, as well as glazing to kiln. Every design choice we made ultimately serves the goal of enabling a near infinite range of possibilities. Αυτό τώρα θα ήταν γαμάτο να υπήρχε ακόμα παιδιά το Kinect ή αυτά τα ξέρεις τις κάμερες που είναι να ανοίχνε με τα χέρια και αυτά. I love a medium jug, a simple handle, a 2-layer watermelon glaze, and I'm ready to bring the good vibes into the chaos. My favorite is the large vase. It has a UFO-like animation, and it's great for team defense and protecting your Bics. Hands down, the best pot shape is a small bowl. It's perfect for sneaking past enemies. Plus, its ice cream theme special is so cute. One of my favorite warrior pots has to be the medium base. It's decently fast for invading enemy players and matches. The decorations really make it shine. A curved elbow spout, Cupid's handle, some spiked charms with a rainbow glaze, and one butt sticker. You can't go wrong with butt stickers. My favorite pots use the absolute most material possible to make the biggest pots possible. I call it tiny. Whichever pot you decide to create, whether you're a budding artist or a seasoned gamer, you'll be fulfilling your pottery power fantasies when Kiln launches in spring 2026 on Xbox, PlayStation, and PC. This is just the beginning of the pottery party as we bring regular updates throughout the year with expanded decorations, new activities and game modes, and much more.
Creating is more fun together, and we'd love your help sculpting this experience. Be on the lookout to throw down with fellow Double Fine fans and join the Double Fine Action Insiders for an even earlier look and a chance to play in our closed beta very soon. You want me to say it 5 times? That's mean. Am I supposed to? Okay. This game is called Kiln, an online multiplayer party brawler. Online multiplayer party brawler. I'll never do it twice. Okay, I can do it again. Online multiplayer party brawler. It's getting better. Online multiplayer party brawler. Μάλιστα. Αυτό ούτε και αυτό βγαίνει στο Switch. Δεν πρόλαβα να δω. Anyway, ok. Και τώρα στο τελευταίο φαντάζομαι τόσο ένα 25 λεπτό θα το φάει όλο τώρα το Fable. Hi, welcome to Playground Games, where I'm thrilled to share our very first deep dive into a game we've been making here for a really, really long time. Fable. Playground Games is Ζων, έχεις δίκιο, ναι, έχουν πέσει λίγο στην παγίδα της υπερβολικής πρωτοτυπίας. Open world experiences. Since 2010, we've been developing the Forza Horizon series right here in Royal Leamington Spa, a charming little town in the middle of England. Για το στούντιο Stellar Blade, ναι, 27. Μπορεί, ναι. Over the past few years, we've built a new team to carry that reputation into a new genre that we are incredibly passionate about. Fable is Playground's first open-world action RPG, and we couldn't be more proud to be carrying on the work of the legendary Lionhead Studios, the original creators of the franchise. And although our game is a new beginning, I think what we're making is really faithful to the spirit of the classic Lionhead trilogy that we all love. At the heart of our game is a simple, recurring question. What does it mean to you to be a hero? Our game is about choices and their consequences. It's packed with action, drama, British humour, moral dilemmas, and quite a few chickens. All of this combines in a fairy tale which could only be Fable. Αυτό που λέγαμε στην αρχή, παιδιά, αποφάσεις, έτσι, επιπτώσεις και χιουμοράκι. In classic Fable fashion, you begin the game as a child, growing up in the sleepy rural village of Briar Hill. It's here that in a moment of extreme danger, your heroic powers first emerge, and we discover that you are Albion's first hero in a generation. But not long afterwards, disaster strikes, and the people of your village, including your beloved grandma, are turned to stone by a mysterious stranger. Suddenly alone in the world, you'll set off on an adventure which will change Albion forever. Venturing out into the world is a huge moment, because this is Albion like you've never seen it before. Idyllic rolling hills, magical forests, bustling villages, sleepy hamlets, oversized vegetable patches, and stunning vistas. Ωραία γραφικά πάντως And because our Albion is truly open world, for the first time, you'll be able to explore this rich and detailed world seamlessly, with the freedom to go where you want from early in the game. We can't wait to welcome you back Albion's iconic capital city, Bowerstone. Home to Fairfax Castle, the Old Clock Tower, and the legendary Heroes Guild. It's a huge city, full of contrasts. Rich and poor, nobles and commoners, royalty and criminals. You'll spend plenty of time here during the game, as you discover the secrets of the Heroes Guild and its reclusive guildmaster, Humphrey the Golder. In the north of Albion, you'll find mountains, craggy coastlines, spooky marshes, and the bleak, windswept city of Bloodstone. Here, you'll meet the leaders of two rival gangs, vying for power, and uncover the secrets of the sinister but extremely well-organized Cult of Shadows. Our Albion is beautiful, handcrafted, and richly detailed. In Albion, heroes are special, different. They're stronger than regular people. They're more skillful, more charismatic. More importantly, they're those rare humans who can harness and use magic in the world around them. They have the power to do what they want. And so do you. In our game, we want you to play as the hero you want to be.
And that starts with being able to choose how your hero character looks. So, in Fable, you'll be able to pick from a range of different character heads and customize your clothing, hair, skin tone, tattoos, and scars. So the hero you play represents you. But as well as your appearance, you can be the hero you want to be through the way you play, through the skills and abilities you learn, and through the weapons you use. Εντάξει, έχει ένα τύπου creator, αλλά από ό,τι κατάλαβα δεν θα έχεις λίγα κεφάλια να επιλέξεις, δεν θα μπορείς να κάνεις ό,τι κάνεις στο πρόσωπο. Seamlessly blending melee and ranged weapons with magical abilities gives us style-weaving combat, allowing you to show off your personal playstyle against single opponents and large groups of enemies alike. Melee is at the heart of our close quarters combat. You'll use light and heavy combos, often knocking enemies off balance and executing stylish finishers. Swap to your ranged weapons to bypass enemy guard and deal with troublesome flying enemies. And of course, you'll be able to unleash your powerful spells to both manipulate and devastate your opponents. We're excited to be bringing back some fan-favorite adversaries for you to fight. Hobbs are back, as are ballerines, hollowfolk, and trolls. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Είναι λίγο γραφικά Hogwarts Legacy. Εντάξει, όλοι που υποτίθεται έχουν αυτό το στυλ το ονειρικό, το fantasy. And defenses to overcome. But with all the unique tools in your combat toolbox, how you defeat your enemies is up to you. Ελπίζω πως όλα αυτά συνήθως, τώρα που είπες για το PS5 Pro, τα βοηθάει αρκετά το PS5 Pro να τρέχουν καλύτερα. Φαίνεται η διαφορά δηλαδή. So many of the stories about the stuff you can do when you weren't just being a hero. The normal, everyday stuff which happened when you interacted with the people of Albion. For me, what I remember most vividly are the inhabitants of Albion, and the things you can do with them, or to them. The crazy thing about the classic Fable games was that in the middle of a sprawling RPG was almost a complete other game, where you could just mess around with the villages and townsfolk. And we've built that same experience in the middle of our game too. Buying a house, getting a job, making some money. Romancing a villager, getting married. Having kids. Fancy a date? Perfect. You can get to know me better. Oh, είναι και full British. Buying another full house. British. Buying every house in Albion. Buying every business in Albion. Getting rich. Marrying a bunch more people. Having a bunch more kids. Probably getting divorced along the way for good measure. Καλό, παντρεύεις, αγοράσεις ό,τι θες. Ωραίο αυτό. It's systemic, interconnected, and you see the ripple effects of the things you do everywhere you go. And all of this revolves around the people who live in Albion, who we call the living population. There are more than 1,000 of them, and every single one is unique. Each of them has a name, a role, a daily routine, and their own personality. You could follow any one of them for a day and just watch them live their life. They'll get up, go to work, spend some leisure time on hobbies, then go home to bed. But what's even cooler is that you can talk to every single one of them in fully voiced conversations and interact with them in loads of different ways. Maybe the job they go to is working for you because you hired them to work in one of your businesses. Hey you, working hard? How can I help you, boss? Maybe the bed they sleep in is in a house you own because you're the landlord. Witcher με λίγο Hogwarts Legacy. Or maybe their bed is on the Καλός street. συνδυασμός. Because you evicted them. All right. Πάντως δείχνει ωραίο, παιδιά, δείχνει καλοφτιαγμένο. You're awful. And all of the stuff you do. Έχει αυτό όλες τις λεπτομερούλες που λέει, δηλαδή άμα δούμε τα quests, λίγο την ιστορία και αυτά, μπορεί να βγει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Now that's an hero right there. Morality has always been super important to Fable. That tension between good and evil underpinned all of the original games. And morality is central to our game too. But we have a slightly different take on it. Το τα έχει και στα πρώτα Fable, γι' αυτό ξαναδεί. There are lots of grey areas.
And importantly, morality is νομίζω subjective. θα έχει bad decision για να λέει morality. No two people see things exactly the same way. Να μην δείξει τώρα αυτό. And that's how it works in our game too. Everything you do earns you a reputation. And every person in Albion will have a different reaction to you as a result. Hello there. Yeah, we get it. You're rich. They'll remember things you did directly to them, they'll love you or hate you for the choices you make, and they will always tell you why. Although, usually from a safe distance. Our game will never judge you, but the people of Albion will, loudly. Imbecile. Your reputation is created by the choices you make, and you are going to make a lot of them. Big choices, little choices, moral choices, and some choices that will actually change the landscape of Albion for the rest of your game. We call this idea, your choices change the world. Let's give you an example. Early in the game, you'll meet a character named Dave, an egotistical gardener in a rural village who discovers a magical grow formula. He accidentally turns himself into a giant and becomes a big problem. It'll be your job to deal with him, and ultimately it will be your choice whether to kill him or to spare him. If you kill him, his giant corpse will lie on the farmland just outside of town for the rest of the game. And that is going to affect house prices. It will also affect what a lot of the villagers think about you. Especially Dave's sister. In Fable, the choices you make will define you. Ωραίο, καλό. What does being a hero Σου λέει άμα το σκοτώσεις θα μείνει εκεί για πάντα ρε παιδί μου και επηρεάζει και τον κόσμο γύρω του. Ωραίο, ωραίο. At Playground Games, we've built a pedigree for beautiful, immersive, open-world experiences. Yes, they've typically involved sports cars, but this is a passion project for all of us here. Every member of this team, which we've built from scratch, has two key things in common. A deep love for the franchise and a burning desire to bring it back. We're making this for Fable fans just like us, but also to introduce Fable to gamers who've never played the series before. It's been great to finally tell you a little about the game we're making. There'll be much more to share as we get closer to our launch. I'm excited to tell you today that Fable is coming to Xbox, PC, and PlayStation in autumn 2026. From all of us here, thanks for watching. Φθινόπωρο Day One multi-platform και στο PS5 και το φθινόπωρο παιδιά θα είναι γεμάτο. Είναι Phantom Blade τότε, είναι αυτό, είναι τα θετικά. Πιθανότατα να παίζει το Wolverine τέλη Σεπτεμβρίου με Οκτώβριο. Θα γίνεται σφαγή. Κάνα Forza θα βγαίνει τότε στο PlayStation. Τελείωσε. Εντάξει, το 50 λεπτό από ό,τι βλέπω. This is a multiplayer party brawler and is just as much about the act of trading with your friends as it is fast-paced competitive destruction. Japan's car culture is one of the reasons we've been so excited for this location. Forza Horizon 6 will feature more than 550 cars at launch. さまざまなスキルを組み合わせることで独自のプレイスタイルを作っていくことができるんです。Αν έχεις παίξει το ένα στην εποχή του δεν χρειάζεται καν trailer για αυτό. Μακάρι να βγει physical της προκοπής, αλλά δεν το βλέπω. Ναι, παιδιά, λίγο τα physical με το Xbox είναι λίγο περίεργη φάση. Κάποια που βγάλανε τα βγάλανε μέσω limited run games, τα οποία θέλουν άλλα πόσα λεφτά για να σώθουν την Αμερική και παπαριές. Good. Kiln, Forza Horizon 6, Fable. Μάλιστα. Αυτά παιδιά, από ό,τι είδαμε. Fable, φθινόπωρο το 26. Forza Horizon 6, 19 Μαΐου. Και μέσα στο χρόνο θα βγει και για το PS5. Beast of Reincarnation το καλοκαίρι του 26 και το Kiln την άνοιξη του 26. Όλα αυτά είναι multi-platform, έτσι επαναλαμβάνω. Μόνο το Forza βγαίνει με καθυστέρηση λίγο. Οκ. Για State of Play, παιδιά, άμα κάνει Sony θα είναι Φεβρουάριο, να ξέρετε. Εκεί θα παίξει. Λοιπόν, καλό το event. Εμένα μου άρεσε. Και μου άρεσε η ποιότητα των παιχνιδιών που δείξανε. Το ξέραμε βέβαια τα ονόματά τους,
ότι δεν θα είναι τίποτα κακό, δεν θέλει προσπάθεια για να το αποτύχεις. Αλλά ακόμα και το Beast, το Free Carnation, 6 χρόνια λένε το φτιάχνουν. Αλλά ειδικά μετά το Forza και το Fable, φαίνεται ρε παιδί μου ότι είναι παιχνίδια πολύ καλοφτιαγμένα. Εντάξει, okay, το Forza είναι και λίγο safe bet. Το Fable, να το δούμε, αλλά και εκείνο φαίνεται ρε παιδί μου πολύ καλοφτιαγμένο. Και σίγουρα πατάει πάνω στο αρχικό υλικό. Λέει ότι έχει με τις αποφάσεις που επηρεάζει τον κόσμο, αγοράζεις, παντρεύεσαι, γεννάς. Έχουν βάλει μέσα όλα τα συστήματα που μπορεί να αρέσουν στον κόσμο. Ακόμα και αυτό της Double Fight, το Kiln, πώς το λένε, και δεν τρελάθηκα και σίγουρα θα περίμενα κάτι άλλο από την Double Fine. Τους δίνω πόντους για την πρωτοτυπία σε αυτό. Τους δίνω πόντους για την πρωτοτυπία. Οκ. Αλλά καλοφτιαγμένα. Και μέσα στο 26 αυτά και δεν έχουν μιλήσει καν για Gears και Halo. Συν ό,τι άλλο μπορεί να προκύψει. Πολύ καλές κυκλοφορίες. Από τη Microsoft, Starfield νομίζω θα έρθει update 2.0 και μαζί με τα expansion θα κυκλοφορήσει και αυτό και στο PS5. Οπότε ναι. Μακάρι να βγει το Forza Horizon το Νοέμβρη, πιθανότατα εκεί θα παίξει. Αλλά και αυτό δεν νομίζω να βγει και κοντά στο GTA, θα θέλει να τα αποφύγει. Χαιρετώ παιδιά όσοι φεύγετε, καλό βράδυ και εγώ τώρα θα κλείσω. Εντάξει, δεν έχουμε και πολλά να πούμε, τα σχολιάσαμε. Θα κρατήσουμε και την Κυριακή σχολιασμό που θα είμαστε στην εκπομπή με τον Τάσο και με τον Άλεξ. Συν τα υπόλοιπα νεάκια της εβδομάδος. Καλό βράδυ σε όλους. Ωραίο το event, θα μείνει πάνω κονσέρβα το βίντεο, θέλετε να το δείτε. Θαραλέα κυκλοφορία του Fable, φθινόπωρο με Wolverine και GTA 6. Κοίτα, το GTA 6 θα βγει τέλη Νοεμβρίου. Οπότε χωράνε. Στριμώχνονται τώρα Σεπτέμβριο-Οκτώβριο εκεί πέρα. Και Phantom Blade Zero είναι το Σεπτέμβριο. Τα αθλητικά το Σεπτέμβριο. Διάφορα. Καλό βράδυ Τάσο. Τα λέμε όταν θα γράψουμε την εκπομπή. Πάω να παίξω Breath of the Wild στο Switch 2. Καλά θα κάνεις. Τέλη Νοέμβρη δεν είναι να βγει το GTA. Νομίζω πως ναι. Για εκεί δεν το έχουν βάλει. 19 Νοεμβρίου λένε. Ναι. Οπότε όλοι θα απομακρυνθούν από εκεί σίγουρα. Και τουλάχιστον 15 μέρες πριν. Ναι, Αναστάσια, θα πούμε όλα. Θα βγει όμως, καλή ερώτηση Τάσο, θα βγει. Αν δεν βγει θα ξενερώσουν πολύ, γιατί θα μείνει ένα παράθυρο εκεί πέρα μεγάλο, τέλη Νοεμβρίου, που δεν θα κυκλοφορήσει κανένας και θα ξενερώσουν πολύ. Και ίσως γι' αυτό να μην λένε ημερομηνίες, να περιμένουν μέχρι το καλοκαίρι, μπας και φάει και άλλα αναβολή, να σου πούνε ok, βγάλω το Νοέμβρη. Λοιπόν, παιδιά, Βαλάντι, καλό Rage Bound, θέλω πολύ να το παίξω αυτό. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί. Θα κλείσω. Τα λέμε την Κυριακή. Καλό να σχόλιο των πραγμάτων με όλα τα νέα της εβδομάδας που ήταν αρκετά. Και για το event πάλι εδώ θα τα πούμε με τον Τάσο και με τον Άλεξ. Τα φιλιά μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη. Ωραία παιχνιδάκια είδαμε και αναμένετε να έχουμε ένα πολύ ωραίο 2026. Τουλάχιστον από παιδιά κυκλοφοριών. Τώρα τα υπόλοιπα και με τιμές και με αυτά δεν τρελαίνομαι. Αλλά οκ. Καλό βράδυ σε όλους παιδιά. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Τα λέμε. Bye bye.